Rawngbawlna ditum tak mi buotsai pektu ei Pathien ropuina tharin chang raw se. Pathien thu innghatna dinga thupui dinga ka zuk dit chu Isak tuisunsuo pathum le ringtu nun ti. Isak tuisunsuo pathum le ringtu nun ti thupuia hmangin Pathien thu zuk tarlang inla ka nuom chu a nih. Genesis bung 26, chang 22. Tuhin chu Lalpan hmun lien tak a mi siem pek ta a. Hi rama hin chi tam tak thla ta ngei tih, tiin a hminga chun Rehoboth an buk ta a. Lalpan a thu thienghlim a tharin mal mi sawm pek raw se. Isak hi Abraham a naupa a nih ti ei Bible-a fel takin ei hmu a. Isak tuisunsuo pathum le ringtu nun ti ei zuk tarlangna dinga chun thupuia zuk lut nghal inla nuom um ka zuk ti a. Genesis bung 26 chang 20-na lai kha ei hmu chun Abraham a dam laia tuisunsuo a ni chau, tuisunsuo a ni lo chau, Philistine mihaiin a ni lo nelsip ta kha Isak le a rawihaiin an cho thu ei hmu a. Isak le a rawihaiin a pa Abraham dam laia tuisunsuo a ni chau ta kha Philistine mihaiin a ni lo nelsip ta. A rawihai le an hang cho chun Gerar mi ranpuhai chun, "Hi tui hi kan ta a nih," tiin Isak le a rawihai tuisunsuo chau chu an inchupui a nih ti hi ei Bible-a fel takin ei hmu a nih. A pa Abraham dam laia tuisunsuo a ni chau sa, Philistine mihaiin a ni lo nelsip, an va cho nawk khan Gerar mi ranpuhai chun an cho ve khom ni lo, bawngtuthlaw inlet ve lo, a vung khom hut ve der lo haiin tui hnar an cho dawk le inruol ruolin, "Hi tui hi kan ta a nih," an va ti a nih. "Hi tui hi kan ta a nih," an va ti le inruol ruolin Isak le a rawihai chun, "Hi tui hi in ta a ni nawh, kan pu Abrahama inthoka, ka pa Abrahama inthoka kan tuisunsuo reng a ni nawm," tiin ṭhang hmun lo hei khaw ve a, lo hei sel let a, lo hei khing let awm tak a ni zing laiin Isak le a rawihaiin bau khat khom Gerar mihai an khing naw reng reng a nih ti ei Bible-a fel takin ei hmu a. Genesis bung 26 chang 21-na lai khan, bung 26 chang 20-na khan ei en chun tui an inchupuina chu fel takin ei hmu a. Amiruokchu sawl takin Isak le a rawihaiin chu tuisunsuo chauin a tui hnar an cho dawk tak hnunga Gerar mi ranpuhaiin an va inchupui chun ṭhang lo khaw khom an tum chuong. Ei mana an thil tum lem tak chu hi hmun hi inselna hmun a ni ding a nih tiin mi le insel nek chun Gerar mihai le tui inchu nek chun an tuisunsuo chau sa inroa ṭhang lo khaw nek chun mi le inkhing nek chun mi le inhal nek chun mi le kara buoina siem nek chun hi hmun insonsan ei tih tiin a hmun hminga chun Esek an sak a, an intawlsan ta a ti ei hmu a nih. Pathien ropui raw se. Ringtu nuna dinga poimaw takin ringtu nun ngei ngei dinga Lalpan inchuk lai ei lak suokna dinga a lo buotsai a nih ti hi ei hriet tlat nuom um ka hang ti a nih. Isak hi thutiem naua pieng a nih ti ei hriet a. Chuong char chun eini khom thutiem naua pieng Abraham rohluotu ropui tak thaipui le kara pieng Isak a ni ang charin, eini khawm Pa rohluotu ding ropui tak thaipui le kara pieng Kalvari sulpui ngata inseng ei nih. Galati bung 4 chang 25-na lai khan ei en chun, Hagar chu hnuoi Jerusalem le khun ang khat an nih. A nauhai le suoka an um si a. Chungtieng Jerusalem ruok chu suok a ni naw a, chu ngei chu eini nu nih. Eini chu suoknu nauhai ei ni naw a, thaipui nauhai ei nih ti fel takin a mi tarlang pek a nih. Le chuong char chun Abrahama inthoka naupasal pieng suok Isak, Abrahama rohluotu chu a pa ro ei lo, a pa dam laia a ni chausa tuisun suok khawm inchu thei lovin. Ieng leia an chu thei naw? Ama khan a um a um a. An thaw sa khawm ni sienla, chu hel thei lo dinga ama hringnuna khan siemtu um tlat leiin an chu thei naw a. Inselna a ni ding nek chun intawlsan ei tih tiin a hmun hminga Esek an sak a, an intawlsan a ti a nih. Le chuong chun hla siemtuhaiin an chan tawka mawina ding le sawldamna ding hmu naw an ni bik naw. Mawi thei lova siemtu le chun kara ram awl um ta lovin, hring zing sien dam lai fam chang an lo nih. A ni lo ti po chu Isak le a rawihai khawmin an lo thaw ve niin a hang inlang a. Ropui ka ti tak zet a nih. Nuhmei sien inchu thei, a pa Abraham dam laia an tuisun suok chausa, a ni lo nelsip mei mei chau naw kan na. Nuom chun dit tawka inchu thei, nuom chun thei tawpa ṭhangkhaw ve thei, nuom tawka buoi khawm thei ding tawka ṭhangkhaw thei an ni zing laiin, inchu thei lovin, ṭhangkhaw thei lovin, an sawlna, an thlan tui siksengna, an thasengna, an sawlna hmun ngei chu insawnsanin, hmun hminga chun Esek an sak a, an intawlsan a ti a nih. Chu chu ringtu nuna dinga poimaw em em ei zuk lak suok nuom chu a nih. Chuleiin chun einia mi hin chu hel thei lovin ei nun hi mi siem ve sien. Pansak panthlang le kara amani dam, annawleh ienga amani dam, mi le thil inchu ṭulna amani, annawleh khawla amani, ieng thawna hmuna amani dam, va duam ṭulna hmuna amani, va duam theina hmuna amani, annawleh ienga amani, inhriet thiem nawna hmuna, inngir innawna hmuna amani dam, annawleh inkiu suk umna hmuna amani dam, annawleh nangni le keini tia tieng le tieng umna hmuna amani hai dam, ei nuna hin sel hrat thei lo, chu hel thei lo nun Lalpan mi pe ve sien. Chu nun chun ei nun hi mi control ve sien la. Mi le insel nek chun, mi le buoi nek chun, mi le kara harsatna siem nek chun, mi le inkhing nek chun tia mani thaw sa khawm ni sien la, intawlsan ngam nun neitu hi ringtu ni hi a poimaw tak zet a. Chu ding chun Lalpan min dawng dawk a tum a nih ti hi ei hriet nuom um ka zuk ti sa bawk a nih. Chuleiin chun chu ang char chun eini khawm, einia mi sinthawtu Pathien Thlarau Thienghlim zar hin ruol le inkhingna amani, pansak panthlang le kara amani, tarpi tarpu kara amani, nupa kara amani, kohran le kohran, ṭhuoitu le ṭhuoitu, upa le upa kara amani dam, rongbawltu le rongbawltu, pastor le pastor kara amani dam khawm ni raw se. Einia Pathien Thlarau Thienghlim hin chu hel thei loin mi siem ve sien ti hi ka zuk tarlang nuam bek bek el chu a nih. Le tuisunsuo voi pahnina zuk lut nawk inla, tuisunsuo pakhatna khela a hmun hminga Esek an sak a, an intawlsan a, Tina khela chun Isak le rawihai chun tuisunsuo dang an cho nawk a. Chutaka tuisunsuo dang an cho nawk chu, tuihnar an cho dawk nawk char chun Gerar mihai chu an va fe nawk a. Hi tui khawm hi kan ta a nih an lo va ti nawk a ni chu te. Mihriem na rama ding chun intawl pei chu um ta naw hleng a ti ti hi chu ring a um a. Tuisunsuo chona bawngtuthlawm a nih, a vung peina suodur amanih inlet a, an lubur amanih, an bawk amanih, an hmai amanih, lo hei ze pel nuom um tang a ti. Ti ding ang a nih, mihriem ram tak hringnun tisa rama ding chun. Amiruokchu, hi hmun khawm hi tui khawm hi kan ta a nih tia tuisunsuo, voi hnina tuisunsuo pahnina, an van chupui nawk khawm chun, Isak le a rawihai chun, bau khat khawm an lo sel nawk naw a. In ta naw khawm bau khat khawm an lo ti naw. Gerar mihai le insukbuoi nek chun, anni le inkhing nek chun, anni le tui inchu nek chun, tiin chu hmun chu a hmun hminga khan Sitna an inbuk a, an intawlsan nawk a nih. Pathien ropui raw se. Le chuong chun ei nuna ding khawmin Isak le rawihai khawm voi khat chau ni loin tuisunsuo an cho voi hnina, tuisunsuo pahnina chenin Gerar mihaiin an lo van chupui a. Chutaka khawm chun ṭhang khawm khaw chuong loin, ka in ta naw kan ta a nih, kan cho sa a nih tia theitawpa lo hei do let khawm tum chuong loin, a hmun hminga khan Sitna an inbuk a, an intawlsan a ti ei hmu a nih. Le chuong char chun voi khat intawl el ni loin, voi hni ṭum hni an intawl. Chuong char chun eini ringtu nuna ding khawma, ei voi khat intawl el hin ram a la fel naw thei. Ram fel tak taka chi Lalpan min thlatir a tum tak tak chun intawl pei ka ti, ram mawi a zuol pei hla siemtu'n a ti ang deu hlek a. Intawl pei, intawl pei hi ringtu nun chu lo nih ti hi Thuthlung Thar ringtuhai khawma inchuk lai ṭha takin ei lak suok theina dinga Lalpan a lo buotsai a nih ti hi ei hriet tlat naw um ka zuk ti bek bek el a nih. Chuleiin chun tuisunsuo voi hnina hmun hminga Sitna an inbuk a, an intawlsan. Chuong char eini khawm ei ringtu nuna hin ṭum khat zai ka daw ta, a ṭum hnina chu ka daw pei ta le, voi khat ka ngaidam ta, ka ngaidam pei zo zai naw ti hi ei ringtu nuna a tam em em. Voi khat zai daw, daw nawn thei lo, voi khat thuhnuoirawl, rawl nawn thei lo, voi khat insum, insum nawn thei lo. Chuong ang ei ringtu nun tam tak a um. Chuleiin chun chi thlana hmun tak tak intawl tlung hi ei nun hin nasa takin harsa ti ni ti hi ei hriet nuom um ka zuk ti tak zet a nih. Le tuisunsuo voi hnina khawm chun an van chupui leiin to ṭawkin Isak le rawihai chun an intawlsan nawk a. A sak tieng pang an intawl a, Beersheba hmuna an intawl lut a. Chu Beersheba hmuna chun an intawl a, Isak le a rawihai chun tuisunsuo an cho nawk a. Chutaka chun tuisunsuo an cho nawkna tuisunsuo voi thumna, tuisunsuo pathumna khawm chun tuihnar an cho dawk nawk a. Chu tuihnar an cho dawk nawkna hmun a voi thumna chun Gerar mihai chun iengkhawm an hang ti ta naw a. An hang chawk buoi ta naw, an hang inchu ta naw bawk a ni chu. Chu ping chun tuisunsuo an voi thum chona, tuisunsuo pathumna hminga chun Isak chun, a hmun hminga chun Siba an buk a. Hi hmuna hin Lalpan hmun lien tak a mi pek an ta. Hi hmuna ngei hin Lalpan chi mi thlatir ding an ta, tiin a hmun hminga chun Rehoboth a sak ta ti ei hmu a nih. Pathien ropui raw se. Tuisunsuo mani thawsa ṭum hni intawlsanna khela tuisunsuo pathumna ding Lalpan tuihnar an hmutir nawk a, a pek nawk a. Chu hmuna ruok chun chu iengkhawm Gerar mihaiin an hang chawk buoi ta naw reng reng a nih ti ei hmu a nih. Le hang chawk buoi ta nekin Gerar mihai chu Isak kuoma hang fein, an hotu hei ti ngei te, Gerar mihai an hotu Abimelek le a ruolpa Ahuzat le a sipai hotu Fikal an hang fe a Isak kuoma. Anni pathum chun hang fe a. Nang le kara inremna thuthlung ziek ei ti, insukbuoi lo dingin, nang le keini insukse lo dingin inremna thuthlung siem ei ti an hang ti a. Isak chun, in kuoma um hlei thei loin in mi sukbuoi a, in kuoma um thei lo dingin in mi hnawt leng a. Iem a tia tuhin ka kuoma in hung nawk a, tiin a lo dawn a, Abimelek le a ruolhai, a ruolhai chu Isak chun chuongchun a lo dawn a. Ka ngaituon ropui ka ti. Tuisunsuo voi ni in, an inchosa, an intawlsanna khela a voi thumna hmuna chun, hang chawkbuoi ta nekin, nang le ei kar remna siem ei ta, nang le insukbuoi lo dingin remna thuthlung siem ei ti tiin Abimelek le a ruolhai an hang fe a nih ti ei Pathien thua fel takin ei hmu a nih. Chu phing chun Isakin chuong anga a lo ti pek chun, Abimelek le a ruolhai chun iengtin am an dawn a? Tuhin chu i kuoma Lalpa a um a nih ti chieng takin kan hriet ta an hang ti. Pathien ropui raw se. Ka ngaituo a, unauhai. Bel chieng a va dawl de aw. An tuisunsuo chosa a pa Abraham dam laia an inchosa Philistine mihaiin an lo nelsip. An cho nawk a, Gerar mihaiin hi tui kan ta a nih ti an lak pek khawma to tawkin an intawlsan a. A khela tuihnar thar an cho a, an cho dawk nawk a, hi tui khawm hi kan ta a nih ti khawma, hi tui kan ta a nih va ti nawk khawma to tawkin an intawlsan nawk a. A tuisunsuo voi thumna, tuisunsuo pathumna ding chun Beersheba hmuna Lalpan hmun lien tak a pek a. Isak siehlawhaiin tuihnar an cho nawk a, tuihnar an hmu nawk a. Chutaka ruok chun iengkhawm an hang ti ta naw. A tuihnar hminga chun Siba an buk a. Lalpan hmun lien tak a mi pek a. Hi hmuna ngei hin Lalpan chi tam tak a mi thlatir ta ding a nih, tiin a hmun hminga chun Rehoboth an sak ta a. Chu Rehoboth hmun, chi thlana hmun tak tak chu mani thawsa ṭum hni intawlsanin chi thlana hmun Lalpan an tawltlungtir a. Chu chi thlana hmun Isak le ruolhai an intawltlungna hmun chara chun Gerar mihai chun hang inchupui nawk am a, hang sukbuoi nawk ta nekin Isak le ruolhai le inrem dingin, remna thu hril dingin an hang fe a nih ti ei hmu a nih. Chuleiin chun iengtin am, i kuoma Lalpa a um a nih ti chieng takin kan hriet a nih. Nang chu Lalpa malsawmna tawngtu i nih hang ti chu Pathien ropui raw se. Chuleiin chun vawisuna ei ringtu nun, ei kalchawi intawl mekna hei ti ngei ti. Thuthlung Thar ringtuhai ni tin zan tina, sun zana kal ei pena, rawng ei bawla, annawleh Lalpa hniengnung ei zuia ei intawl mekna hin, unauhai, chi thlana hmun tak tak, Rehoboth hmun tak tak ei intawltlung tak tak thei hma chun, ei nih Lalpa um a nih ti khawm mi'n an hriet thei tak tak naw a. Lalpa malsawmna dawngtu ei nih ti hi mi khawma mi puongpui thei naw lo nih ti hi ka zuk suklang nuom bek bek el chu a nih. Chuleiin chun Isak le a ruolhai chu an thawsa, an sawlna, an inrimna, an thasengna, an thlantui sengna, ṭum hni to tawka an intawlsanna khela chun Lalpan Rehoboth hmun a ṭhuoi tlung a, chi thlana hmun a ṭhuoi tlung a. Lalpan hmun lien tak a pek a, tuihnar thar a pek bawk a. Chu hmuna ruok chun tuisunsuo voi hni lai, ṭum hni lai inchupuituhai chun inremna hang siem ei ti. Nang le keini inkara iengkhawm insukbuoina, insuksietna, inhrietthiem nawna um naw raw se. I kuoma Lalpa a um a nih ti kan hriet a nih. Lalpa malsawmna dawngtu i nih hang ti a ni chu ti. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun chu nun chu ringtu nun dinga Lalpan ei lo buotsai ropui tak el. Ringtuhai a rawng ei bawl a, kal ei chawi a, a nek hnung ei zui mekna ding khawma ei lampui hraw ve dinga Lalpan a lo buotsai Rehoboth hmun, chi thlana hmun ei intawl tlung hma khat chu intawl ṭul a chun intawl pei, intawl pei a, Rehoboth hmun intawl tlung ve dinga Lalpan nun puitling tak min neitir hi a tum a nih ti hi ei hriet tlat nuom um ka zuk ti tak zet a nih. Chuleiin chun tuisunsuo a pathumna Rehoboth hmuna Lalpan a pekna hmuna hin a kuoma Lalpa um a nih ti chu tuisunsuo la pektuhaiin an puong ta. Lalpa malsawmna dongtu a ni zie chu tuisunsuo inchupuituhaiin an hang puong a nih. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun unauhai, hla siemtuhaiin hla an lo inzawt a. Intawl pei ka tih, ram mawi zuol pei. Rangkachak robawmhai phur suok dingin. Hmun rinum le hmun tlawma Lal thu kan phur ram nauhan, tia hla an lo inzawt ang charin eini khawm hmun rinum le hmun tlawma khawm Lal thu phura intawl a ṭul le intawl pei ding. Abraham khawm Lalpan intawl tlung ding a tina tlang, Moria tlang an tawl tlung khan chi thlana thuthlung tak tak Lalpan an phurtir chau a. Isak khawm Rehoboth hmun an tawl tlungtir a. Tuisunsuo voi hni lak peka umna khela voi thumna hmuna chun la pektu le an chupuitu Philistine mi, Gerar mihaiin inremna thuthlung ziekpui an hang tum a. Lalpa malsawmna dongtu i nih ti kan hriet a. Nangma hin Lalpa a um a nih ti chieng takin kan hriet a nih, an hang ti a nih ti hi ei hriet nuom um ka ti a nih. Chuleiin chun ei ringtu nun intawl mekna hin eini khawm Lalram ei hluo hi suk mawi loin um rawi a ti ti inlauvin intawl ṭulna intawl a. Ṭum khat chau khawm ni loa a ṭulna ni chun intawl pei, intawl pei a. Lalpan chi thlana hmun tak tak, ama tum ram tak tak Lalpan a mi intawl tlungtir pha chun tu khawma mi hneng buoi ta naw ni hai a. Mi hneng buoi ta nekin chuong mihai chun nang le kei hin Lalpa um a nih. Lalpa malsawmna dongtu ei nih ti mi puongpui ve ngam ta. Eini le inrem mi an nuom ding a nih. Ei kuoma um mi an nuom ve ding a nih ti hi ei hriet tlat nuom um ka zuk ti tak zet a nih. Chuleiin chun Isak tuisunsuo pathum le ringtu nun ti ei zuk suklangna chun tuisunsuo voi khatna intawlsan, voi hnina intawlsan, a voi thumna ruok chu Lalpan hmun lien tak a pek. Rehoboth hmun chi thlana hmun Lalpan a pek. Chu hmuna ruok chun chu intawlna ding a um ta. Intawl ta nekin ṭum hni lai harsatna siem pektu, tuisunsuo inchupuitu le la pektuhaiin Isaka khan Lalpa a um a nih ti an hmu a. Isak ngei chu Lalpa malsawmna dongtu a nih ti an hmu chieng a nih ti hi ei Pathien thu a nih. Chuong chun eini Lalpa um a nih ti mihaiin an mi hrietpui a. Lalpa malsawmna dongtu ei nih ti hi mihaiin an mi hrietpui theina ding chun eini khawm intawl a ṭul chun intawl ei tiu. Maksan a ṭul le maksan ve ngei ta. Lalpa hmun ruot, Lalpan a mi intawl tlungtir ni la tlung ve ngei. Chu hmuna chun Lalpan mal mi sawmin chi mi la thlatir ve ding a nih. Lalpan hmun a mi la pek ve ding a nih ti hi ei ngaituona siemin Isak tuisunsuo pathum le ringtu nun ti thupui hmanga ei zuk tarlang ang tak chun ei ringtu nun kalchawi mekna khawma ei nun an tawl a. Mihaiin Lalpa malsawmna dongtu ei nina dam, eini Lalpa um a nih ti dam an mi puongpui a. Lalpa inthoka malsawmna hmun tak tak ei intawl tlung a. Chi thlatu ropui tak ei inchang theina dingin a thutak ei tarlang chu Lalpan ei chan senga sukhringna tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.